Małgorzata Strzałkowska, Wielkanoc. Po bielutkim obrusie, jak po trawie na łące, skacze mały, słodziutki, lukrowany zajączek. Dookoła ciekawie zerka oczkiem różowym, staje słupka i męszy, marszcząc nosek cukrowy. Tutaj stoi święcone, bardzo pięknie przybrane, ozdobione kwiatami, zielonym buszpanem. Poświęcone w kościele pośród potraw króluje, każdy z niego przy stole chociaż kąsek spróbuje. Obok kwiatów w forsycji przycupnęły motyle, tuże żucha się pyszni, tam się złocą żonkile. Na wierzbowych gałązkach miękkie bazie już rosną, świat się budzi do życia i raduje się wiosną. W wyklinowym koszyku leżą piękne pisanki, na tej kwitną kaczeńce, a na tamtej sasanki, po tej drepczą kurczaczki, na tej skacze baranek. Trudno oczy oderwać od tych barwnych pisanek. Jajko to symbol życia i potęgi i mocy. Towarzyszy nam zawsze podczas świąt Wielkiej Nocy. Kiedy kogoś się lubi, gdy się o kimś pamięta, miło dać mu pisankę w upominku na święta. Pełno ludzi w kościele, każdy ciśnie się w tłoku, bo największe to święto pośród wszystkich świąt w roku. Idzie wielka procesja, tłumna i uroczysta, kapłan wszystkim ogłasza, że Pan Jezus zmartwychwstał. Biją dzwony w kościołach, słychać strzały wiwatów. To Pan Jezus zmartwychwstał, czas ogłosić to światu. Alleluja się niesie przez miasteczka i miasta. Alleluja śpiewajmy, dzień wesoły nam nastał. Już rodzina się zbiera. Mama, tata, dziadkowie i prababcia, pradziadek, dzieci, ciocie, wujowie. Nim zasiądą do stołu, będą jajkiem się dzielić, zgodnie z dawnym zwyczajem wielkanocnej niedzieli. Prysną wszystkie urazy, kłótnie, spory i sprzeczki, wszyscy będą dla siebie jak łagodne owieczki. Na stół wjadą wędliny, jajka, ryby i żurek, potem baby puchowe, a na koniec mazurek. W miłym, ciepłym nastroju upłynęła niedziela, tyle było radości, śmiechu, szczęścia, wesela. Janok patrzy zajączek, rety, co to się dzieje? Śmigus dyngus dookoła, wszędzie woda się leje. I zapiszczał cieniutko, to nie dla mnie te psoty. Ja na takie zabawy wcale nie mam ochoty. I hops, czmychnął ze stołu lukrowany zajączek i pokicał czym prędzej, wąchając kwiatki na łące.